Solchahte bung 20. Macedonia le Greek gama Paul kholjin. Chang 1. Chuin thunoh chu akichai jouvin, Paul in seijui ho chu agakousah in, akikhenpin Macedonia gama dingin achetai. Chang 2. Chuin chuche gamkai sungse chu achonsoh in, amaho chu thu tamtah in atilkhouvin Greek gam alhungtai. Chang 3. Chuin chukoma chu lha thum atham jouvin Syria gam lama konga kitola che ding agot le Juda hon achanlhih jeh un Macedonia jotpai agokit tan ahi. Chang 4. Chuin Asia gamgi jin Berea khoa Pyrrhus chapa Sopater, Thessalonica Aristarchus le Secundus, Derbe khoa Gaius le Timothy, Asia gama Tychicus le Trophimus hicheng chun alhonpi uve. Chang 5. Hiteho chu keiho masanga anacheuvin Troas khoa eina ngah jingui. Chang 6. Keiho vang chu cholsoh lou changlhah kut jouvin Philippi a konin kongin kakitolun, ni nganin Troas khoa ahengu kalhungui. Chua chun ni sagi kana chongui. Paul in Troas khopi alhahna dinga agavil kit. Chang 7. Chuin hapta kipat ni masanin changlhah hehbal dingin kakikhomun ahile, Paul in ajinga che ding akigot jeh in amaho chu akihoulimpin khangkim geijin sottah thu aseije. Chang 8. Kakikhopnau indan chungnunga chu meivah tamtah uma ahi. Chang 9. Chuin bangkotna tou gollhang khat amin Eutychus ahin, a-imu lhutai. Paul in athusei aseisot jeh chun ana imu lhun, chungdan thumna a konin noilama alhatan ahile athisan agaphongdoh ui. Chang 10. Ahivangin Paul akumlhan achunga abongin apomin, lungdong hih in, anuhkai nalai nai ati. 11. Chuin Paul akaltou kitnin changlhah ahehbalin anen, sottah khovah geijin ajah uva thu aseijin ahoulimin, chutichun akipatdoh tai. 12. Chuin amahon gollhangpa chu ahingin ahinpuijun, lungmon maina in alungmong tapouve. Troas khopia pat Miletus geiya Paul konga akitol. 13. Chuin keiho kong lama chu kana che masauvin, Paul lahlut pah dingin Assos jonin kongin kakitol tauve. Aman akenga che agot jeh a, aman chutia chu agontohsah ahi. 14. Chuin Assos khoa eikisohtopi phatnun konga kalalut un, Mitylene twikol jonin kahung tauve. 15. Chuin chua kon chun kakitolun, akitnin Chios jon kalhungun, anikitnin Samos kajot pauvin, akitnin Miletus kalhung tauve. 16. Ajeh chu Paul in Asia gama umsot ding anop lou jeh a konga kitola Ephesus khopi chu jotpai ding lunga agot jingsa mong ahi. Ahitheile Jerusalem a Pentecost mang dinga kinloiya che kigo a ahi. Paul in Ephesus kho upaho henga lhahna thu asei. 17. Chuin Miletus a kon chun Ephesus a mi asolin houbung upaho agakousah e. 18. Chuin aheng ahung lhun phatnun ajah uva, keima Asia gama kahung tila pat nangho koma kaum lai sungsea kaumchan chu naheuve. 19. Lungnem tah le mitlhi pumin, chule Juda hon eichanlhih jing uva kona kachunga chua thoh hesoh pumin Pakai lhachana katongin. 20. Chule phatchomna ding thil imacha nangho dinga ka-im beihelin kavetsah sohkeiyun, jalhanga le a-intina kahil jiuvin. 21. Juda ho heng le Greek mi ho henga jong Pathen lama lunghei thu le i Pakaiyu Jesu Christa lam tahsan ding dol kahetsah jin ahi. 22. Chule tun veuvin, lhagaova kisoma Jerusalem a che dinga kahi. Chua chu kachunga ipi alhun ding kahepoi. 23. Kikan le hesoh gentheijin eingah jinge, ti Lhagao Thengin khotina eihetsah jing bou hi kahe. 24. Ahivangin kalhaitehna le Pathen lungsetna Pakai Jesu a kona kamu kalhachanna toh kipana thupha hettohsah ding hi kachai molso pou le kahinkho jong hi ka-itchapoi. 25. Chule Pathen thu kasei leh a, nangho hin kamai namu kit lou dingu ahi, ti hi kahe. 26. Hiche jeh a chu mi jouse thisana kona ngima kahi ti tunia kahetsah nahiuve. 27. Ijeh inem itile Pathen thil ngaito jouse najah uva im kanei aumpoi. 28. Hijeh chun Pathen in athisana achohsa houbung vah dinga aching uva Lhagao Thengin napansah u kelngoi hon chengse chungle nangmaho chungchanga chingthei jun. 29. Kache nungle ngeigilou nalah uva alutna ahon hi ahoilou ding kahe. 30. Chule nangho lah a kona jong abangbang potdoh a amaho nung chu ajuina dinga aloilutna dinguva thu akale a hila hung um ding ahi. Hiche jong hi kahe. 31. Hijeh chun nangho kigingpha jingun, chule keiman kum 3 sunga mitlhi puma asun ajana nangho nabonchauva tilkhou kahailou hel chu geldoh jingun. 32. Chule nangho sadoh a khantousah thei a, chule mi akisutheng ho lah a nangho gou chansah thei a, Pathen le alungsetna thua kakhum u nahiuve. 33. Koimacha dangka, sana, nihchen ponsil kadeichapoi. 34. Kakhut teni hin keima le kaloiho ngaichat chan kaboldoh jin hichu naheuve. 35. Keiman ijakai navettoh uva natho dingu kavetsah sohkeiye. Nanghon chutobanga chu natoh gim uva chatmo ho phatna nabol dingu thu ahi. Lah sangin pe ochat aumjoi tia Pakai tah in asei jong chu nageldoh dingu thu ahi, ati. 36. Thu hicheng chu aseijin, adilsun abonchauvin ataopi tai. 37. Chuin abonchauvin hakan akap un, Paul angong koijun achop un. 38. Kamai namu kit lou dingu ahi, ati chu, hiche jeh tah chun alungset deh un kongmun geijin agathah tauve. Pathen in athu ngailhah jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.